Znamy się od 3 lat. W październiku przyjeżdża Pan do Polski, aby przedstawić nam swoją metodę nowego jeździectwa tradycji francuskiej oraz aby zapoznać nas z historią jeździectwa francuskiego. Pozwoli Pan, że zadam kilka pytań, aby przybliżyć Pana polskiej publiczności. Rozpoczynając moją przygodę z jeździectwem francuskim, zapoznałem się zarówno z wieloma dziełami starych mistrzów francuskich, jak i z książkami autorów współczesnych. W jeździeckiej literaturze współczesnej bardzo często używa się sformułowania jeździectwo klasyczne. Jak Pan rozumie to określenie? Mikołaj, określenie klasyczne ma wiele znaczeń. Myślę, że klasycznym jest to, co zasługuje na nauczanie, a więc jeździectwo klasyczne w liczbie pojedynczej nie istnieje, albowiem jest wiele różnych rodzajów jeździectwa, które zasługują na nauczanie. Tak więc ciągłe powtarzanie to jest klasyczne, to rodzaj argumentacji zamykającej dyskusję. Nie zastanawiamy się, nie rozmyślamy, nie wyciągamy wniosków. Rzecz jest zamknięta i oczywiście doskonała. Jeżeli Niemcy mówią, że ich jeździectwo jest klasyczne, oznacza to, że inne nie są. Ale inni mogą powiedzieć, że jeździectwo francuskie jest klasyczne, bo odwołuje się do Lagueriniera. A wiadomo powszechnie, że Laguerinier jest autorem klasycznym. Jeżeli jesteśmy przy literaturze, to klasycyzm jest szczególnym okresem kultury francuskiej. To epoka Ludwika XIV. Stąd jeździectwo klasyczne dla Francuza to jeździectwo epoki Ludwika XIV. Wielcy mistrzowie francuscy mówią dużo w swoich dziełach o naturze konia. Trzeba dostosować się do natury konia, poznawać naturę konia, respektować naturę konia. Współcześnie modne jest tak zwane jeździectwo naturalne. Jak można porównać te dwa rozumienia? Naturalne wielkich mistrzów i współczesne jeździectwo naturalne. Dobrze. Co to jest natura? Jaki jest koncept natury? To koncept wieloznaczeniowy. Wśród wielu różnych spojrzeń możemy skorzystać z dwóch. Po pierwsze, natura to środowisko fizyczne i biologiczne, które postrzega człowiek i jest w nim osadzony. I po drugie, natura to cechy podstawowe, które charakteryzują istotę, konkretny byt. I to określenie nas interesuje. Natura konia była na pewno postrzegana różnie w poszczególnych epokach. Sposób, w jaki postrzegano naturę konia w XVII, XVIII, XIX czy teraz, nie były takie same. A więc to nie była ta sama natura. Gdy myślimy o jeździectwie naturalnym, dziś od razu mamy na uwadze etologię, a więc jeździectwo, które respektuje cechy fundamentalne, które współczesna nauka etologia pozwala nam lepiej zrozumieć. Że jeździectwo to powinno na przykład respektować sposób poruszania się konia. W ten sposób dochodzimy do mojej propozycji jeździeckiej, która wymaga wpisywania się w ruchy konia, aby im towarzyszyć i je wzmacniać. A jeśli mówimy o koniu, to jego sposób poruszania się powinien być szanowany i w żadnym razie nie zakłócany. W przypadku mojej propozycji jeździeckiej naturalne ruchy konia są wzmacniane, gdy trzeba. Jeżeli jeździec towarzyszy ruchom konia i stara się ich nie zakłócać, jego ramiona będą odprężone i nie będzie działał przeciwko ruchom naturalnym. Mięśnie przedramion, ramion, łopatek i pleców będą w pełni odprężone. Umysł jeźdźca będzie spokojny, a więc relacja jeźdźca i konia bardzo się poprawi. Jak Pan określi relację pomiędzy swoim nowym jeździectwem a współczesnym jeździectwem sportowym?
Myślę, że cele nie są takie same. Jeździectwo sportowe chce wykorzystać to, co najlepsze w koniu, aby być lepszym niż inni. A w moim jeździectwie poszukuję po prostu, aby koń i jeździec byli w zgodnej dynamice. A więc jeśli jeźdźcy sportowi będą mieli za cel być w fazie z ruchem swoich koni, mogą użyć mojego jeździectwa. Mogą spróbować. Jeżeli ich celem jest być pierwszym na podium, będą na pewno używać też innych sposobów, aby być trochę lepszym od konia, który będzie drugi. A więc jedną z zalet mojego jeździectwa jest to, że można je stosować do każdego konia, bo chodzi tu o bycie w zgodzie, w fazie z konkretnym koniem, z dowolnym koniem. Przypomnę taką refleksję Haydna, który powiedział, że melodia nic nie znaczy. Ważna jest jej interpretacja, sposób jej wykonania. Można więc powiedzieć, nie jakość konia jest ważna, ale sposób pracy z nim. A ponieważ w zawodach chodzi o konie, których możliwości przewyższają możliwości innych koni, szuka się więc jak najlepszych i przystosowanych do konkretnej dyscypliny, co może być bardzo kosztowne. Czy mógłby Pan przedstawić książki jeździeckie, które najbardziej Pan ceni? Chętnie zaprezentuję kilka książek, które przybliżą moje jeździectwo, są podstawą jeździectwa, które uprawiam. A więc pierwsza. Oto książka Favarot de Kerbèche. Metodyczne ujeżdżanie konia wierzchowego według ostatniego nauczania François Boucher, spisane przez jednego z jego uczniów. To podstawowy tekst, kolejność postępowania, zasady, które stosowałem całe moje życie, a które zostały mi przekazane przez René Baccarat. Dans Réponses équestres. C'est un livre qui ne se trouve plus sur le marché, mais je pense que za rok, dwa zostanie ponownie wznowiona. Réponses équestres. Alors on a dit Zapytano René Baccarat, dlaczego odpowiedzi jeździeckie? To takie pretensjonalne, dać odpowiedzi. René Baccarat odpowiedział, to są odpowiedzi, jakich najlepsi mistrzowie, écuyers francuscy, udzielili na pytania, które generał Lot postawił w pytaniach jeździeckich. Trzecia to książka Etienne Beudin, Jazda w terenie i wyższa szkoła. To rozwinięcie idei Boucher przez Etienne Beudin. Zarówno dla jazdy w terenie, jak i dla wyższej szkoły. To bardzo dobra książka. Była ponownie wydana niedawno. Druga książka Beudin, bardzo interesująca, Valerine, Testament jeźdźca, to historia ujeżdżenia klaczy Valerine, którą dwóch oficerów holenderskich zakupiło i poprosiło Etienne Beudin o jej ujeżdżenie. Etienne Beudin był już wiekowy po poważnym wypadku, w którym koń wywrócił się na niego i połamał mu miednicę i nie bardzo mógł jeździć. Ale jeszcze zdało w 2 lata ujeździć klacz, po czym, po 2 latach, oficerowie ci podarowali mu klacz. Beudin powiedział, że nie może jej zatrzymać, bo już nie może jeździć. Podarował więc klacz swojemu staremu koledze wojskowemu, kapitanowi Bernard, który uczył w Paryżu. Napisał list, w którym na 82 stronach opisał swoją klacz i wyjaśnił, jak powinno się na niej jeździć i jakich używać pomocy. Znajdujemy tu masę interesujących przemyśleń. Jazda w terenie i wyższa szkoła to kontynuacja Favarot de Kerbèche, który był jego mistrzem. A w Valerine uczeń staje się samodzielny i opisuje takie jeździectwo, jakie praktykuje. Jest to naprawdę bardzo interesująca książka. I ostatnia książka. Nie chodzi tu o promocję, to moja książka.
La main du pod maître, tytułem Ręka sur mistrza l'héritage przemyślenia o Alors, dziedzictwie pourquoi la main du jeździeckim. maître? Parce que Dlaczego ręka lorsque vous mistrza? serrez la main du maître, Bo jeśli uściśniecie rękę vous mistrza, savez to tout od de razu suite wiecie, s'il y a czy la jest douceur, la łagodność fermeté i dans sa main, pewność, et donc la maîtrise qu'il a a de son main. więc i mistrzostwo, biegłość w jego Et sztuce. entre la bouche du cheval, A pomiędzy la main pyskiem du konia cavalier, i ręką il doit y avoir jeźdźca cette même fermeté powinna być et właśnie ta łagodność i pewność. Voilà. To nie jest książka o mojej Ce livre metodzie, n'est pas un jest to livre sur ma książka, méthode. w której C'est piszę en fait skąd pochodzę, le livre jakich qui profesorów explique d'où je napotkałem, viens, jakie quels konie sont les jeździłem, professeurs que j'ai jakie rencontrés, jeździectwo les choses uprawiałem, jakie les są jego petites zasady. les To principes, książka o kulturze jeździeckiej, w której wyrastałem i którą się inspiruję. Przygotowuję teraz książkę przedstawiającą moją metodę, która będzie moją emancypacją mon jeździecką. émancipation. Bardzo dziękuję za odpowiedzi i do zobaczenia w Polsce. Eh ben, c'est avec le Z plus przyjemnością odwiedzę znów wasz piękny kraj. dans ce beau pays.